Kas teadsid, et gluteenitalumatust ei ole olemas? Sõliaakia ei ole moehaigus, gluteenitalumatus ega allergia. Sõliaakia õigeaegne diagnoosimine võib sind päästa paljudest ebameeldivatest sümptomitest, millele sa seni selgitusi ei ole leidnud. Gluteenivaba dieediga ei tohi kindlasti alustada enne, kuid sõliaakia on välistatud. Kõikide gluteenivaba eluga seotud küsimustes aitab sind Eesti Sõliaakia Selts. Vaata lähemalt soliakia.ee. Tere, minu nimi on Kristiina Heinmets, et te kuulete ajakirja Eesti Naine podcast, iga naine on lugu. Täna on stuudios üks väga armas naisterahvas, kes ütles mulle alles mõni hetk tagasi, et tema telefoni helinal on väga eriline hääl. Ja selle hääle nimeks on laul, mida tema isa on temale kirjutanud ja see on Väike Liina. Tere tulemast, Liina Tennossaar! Tere! Korraks parandan, seda laulu ei ole isa kirjutanud, aga ta on seda minule mõeldes laulnud. Jah, ma siis tegin sellise väikse, kuidas öelda, eksimuse, aga ma arvan, et see hetk, et sul on selline eriline telefonielin, vajab, kuidas öelda, eraldi kirjeldamist, et mida sa mäletad oma isast? Oh jummal, metsikult palju. No, et ka sind on ju tegelikult metsikult palju, et sul on kaks imelist last, sul on olnud ju selline särav estraadi elu Eesti esilehekülgedel, teleekraanidel, telelavastustel, sa oled olnud ju noorsoteatri hinnatumaid näitlejaid, sa oled Eesti ühiskonna filmides hinnatumaid näitlejaid, sa oled nagu suurepärane eeskujuks nii paljudele ja mul on nagu suur rõõm, et sa täna siia stuudiosse tuled ja ma tegingi sellise hästi lühikese sissejuhatuse, sest tegelikult sinu kohta ei olekski vaja midagi öelda, sest sa oled oma elus nii palju teinud ja saavutanud ju. No see kõik on nüüd ilmne liialdus ja no, palju asju ei vasta tõele ka. Noorsoteatris ma ei ole kunagi töötanud ja esikaantel ja ma ei tea, kuskil telelavastustes, noh, ma kindlasti mitte, noh, mõnes üksikus. Ja noh, mind on palju ainult selles mõttes, et ma olen kohutavalt suur, et ma olen 1,82 pikk ja ma kaalun 75 kilo. See on küll selles mõttes, jälle sa pisendad oma selles mõttes olukorda, aga jah, minul on need teatrinimed on teinekord väga segamini minevad, sest sa oled olnud ju mitmes teatris. Ja ma olen töötanud pärast lavakunsti kateedri lõpetamist, ma läksin tööle Vanemuise teatrisse. Mm-hmm. Siis ma läksin tööle Pärnu teatrisse, kus ma olin 7 aastat. Sealt ma läksin tööle Vene draamateatrisse ja töötasin. Samal ajal läksin veel ka tööle Vanalinna stuudiosse. Ja siis ma hakkasin pärast Vanalinna stuudio nagu Vanapaskini lahkumist ja teatri Romkale üleandmist, siis pärast seda maksin vabakutseliseks. No ja nüüd ma olen tõesti igasugustes teatrites töötanud, kaasa arvatud noh, noorsuteatris selles mõttes, et noorsuteater on vana nukuteater, ja seal ma olen ka töötanud tõepoolest. No siis järelikult ma kogemata eksides ikkagi oli läksatakana no, õigesti ka. Ja. Päris mööda ei pannud. Ja tihti peale ongi just, et see inimene, kes tuleb seda stuudiosse, et sa tead temast nii palju, aga mingid detailid, milles sa võibolla ei pruugi enam nii täpne nagu olla. No loomulikult, kes ei jaksab võõra inimese elu jälgida. Sa oled isegi väga tubli. See on tegelikult väga, väga oluline, et on ju elus väga palju hetki, mis ei jõua avalikuse ette, aga mis on väga tähtsad. Ja mina olen ka seda tüüpi, et kui sa tõesti selle EFTA kaalal ei oleks minu juurde tulnud, vaid oleksid mulle niisama kirjutanud, et tule palun mingisugusesse podcasti, noh, ma oleks öelnud, et aitäh, ma ei tule. Ja ma sellepärast just kasutangi selliseid avalik üritusi enda kasuks ära, et ma olen võimalik inimesega saada personaalne kontakt ja paluda teda saatesse, sest minu jaoks oled sa alati olnud väga suur eeskuju. Jah, see on väga tark. Sa teed oma tööd väga hästi. Aga me alustasime sellise küsimusega, et sinu isast. Sest ma arvan, et igakord, kui sa seda helinat kuuled, siis võibolla väike selline hetk ei ikkagi sul südamest läbi. Ja noh, mida aasta edasi, seda rohkem. Ja selle helina kinkis mulle Eesti üks parimaid saksofonimängijaid Siim Aimla ja ta tegi seda selle pärast, et me mängisime temaga koos Kiidjärvel minu isa kodukohas tükki Vana klaver, mis jutustas minu perekonnast, minu isast, minu emast, minust, minu isa sõpradest. Et mul oli 2 aastat tagasi,
maailma kõige haruldasem võimalus vaadata kõrvalt ja mängida läbi oma perekonna lugu. Mina selles tükis mängisin oma vanaema, ehk siis Kalmeri ema. Ja see toimus seal samas külas, Kiidjärve külas, kus isa on sündinud. Ja see oli minu jaoks tohutu veider ja rõõmustav ja üllatav ja rahuldust pakkuv kogemus. Sa mängisid oma vanaema? Jah. Iga naine loob, kuidas öelda, jätab endast maha mingisuguse kuvandi, mingisuguse asja. Ja nüüd sinu vanaema pandi sellesse rolli, temast kirjutati mingisugune senaarium, kas see vastab tõele või vasta, kas oli senaristi nägemus. Ja sina pidid seda mängima. Mis tundega sa seda tegid? No, väga hea tundega, sest meie stsenarist, selle tüki autor Ott Kilusk, kirjutas selle tüki kokku ikkagi minu ja Kalmeri sõprade ja minu ema mälestuste põhjal. Ja ta oli, tegelikult neid intervjueeris neid inimesi Marek Toompere ja Tarmo Kiviväli, kes on selle tüki produtsendid ja nad olid väga tähelepanelikult iga inimest kuulanud, et minu jaoks seal selles tükis mitte midagi valet ei olnud ja minu panus oli lihtsalt see, et kuna ma tundsin oma mammat nii hästi, et siis ma sain selle veel usutavamaks ja veel toredamaks teha, et need Kiidjärve inimesed, kes minu mammat väga hästi tundsid, kiitsid mind küll väga. Mis oli see erisus, mis sina lisasid oma sellesse mitte režissööri, vaid senaristi nägemusse juurde? Mis olid need erilised detailid, mida ainult sina teadsid? Näiteks mingid sõnad, mida mamma kasutas ja see murrak, mida mamma kasutas. Mamma kirjakeelt ei rääkinud. Mamma rääkis põlva murrakus. Ja see on näiteks mõni lause, mõni sõna? Ma ei tea, sa peaks naase võtma, muidu lähed veel rassitama. Oi kui äge. Vaata, kui palju on tegelikult eesti keelel sellised nüantse, mida võib-olla tänapäeva lapsed enam ei tea või tänapäeva inimesed. See oli näiteks see, mida Ott Kilusk kirja panna ei osanud, seda tegin mina. Väga äge. Mida sa mäletad oma lapsepõlvest? Mul oli nii tore lapsepõlv. Ma polnud maailma kõige parem laps. Eks ma mingisugune kraade olin. Aga isa käis mul tihti peale ju kuskil Soomes ja välismaal ja tõigast kommi ja nätsu ja mina tassisin need maja lastele kõik laiali, sest ma ei olnud nagu spordis kõige osavam ja et mind kampa võetaks, siis peab ju endale ostma sõprust, siis ma nende kalliste asjadega ostsin endale teiste laste sõprust ja siis sain alati ema isa käest riielda. Aga ei, meil oli nii paljukest kui ema ja isa kodus olid, Tallinna vanaema hoidis mind ja minu õde Kadrit. Ja mul oli võimalus, ma ei tea, linnast plakatite pealt vaadata, kus täna õhtul on minu isa ja telekavast oli võimalik vaadata, mis kell minu ema täna koju tuleb. Kus sa tagasi mõtled oma lapsepõlvele? Oli see äge või mitte äge? Millest lapsepõlve saaks ise tahtnud? Lapsepõlve ei oska ju tahta. Tagantjärele tundub see kõik nii äge. Lapsepõlves mul oli mingeid muresid. Ma olin kogu aeg kõigist pikem. See väga kurvastas mind, sest ikka lapsed on ju õelad, pekske pikka on pealik ja kuidas selle üleval ilm on. Ja, see on päris valus. Mingid siuksed asjad. See on päris valus ju. Minu jaoks see käis nagu lapsepõlvega kaasas ja siis teine asi, ma tegelikult kohutavalt häbenesin oma isa, sest mind sunniti, ma ei tea, kui ma näiteks haiglas olin, pandi kahe voodi vahele kinni ja öeldi laula midagi, sa oled Kalmer Tennosaare tütar ja ma laulda ei osanud ja siis oli nagu kuidagi paha ja oleks ma kõiks õbeääl olnud nagu Kalmer, okei, see poleks mulle raske olnud, aga ma ei osanud ja siis mul oli sellepärast häbi ja aga ikka enamasti oli ikka tore elada ja olla. See on ju kius, milles sa räägid, mille vastu täna ühiskond väga võitleb ja igas koolis on lausa spetsiaalsed programmid, et sinu elus oli see nagu tavapärane ja sa vaatad selle, et polnud nagu midagi. Ma ei tea, kui see kuidagi käis niimoodi. Minu mõelest teisi kiusati veel rohkem ja siis oligi vaja ennast kuskile kampa osta mingi välismaal nätsupaki või ma ei tea, Fatseri šokolaadiga.
täna mõtled sellele tagasi ja kui mõtled ise nüüd vanema rollis olles , et kuidas oma lapselapsi nüüd vaatad , sa just rääkisid hetk tagasi , kuidas sa ostad need maitsestatud kõrsi , et sinu imearmas esimesse klassi läinud lapsekene saaks pärast kooli tulla sinu juurde piima jooma . Jaa , see on Egoni tütrepoeg , väike Hugo läks , on meil nüüd koolipoiss , läks meie maja vastu Kalamaja põhikooli ja siis ta ikka peale kooli astub meilt läbi ja tahab ja need maitsestatud kõrrega piima juua , sest ta ütleb , et ta ei jaksa muidu koju minna kas sa nüüd ise mõtled , et milline lapsepõlv on täna sinu lastel , oli sinu lastel ja on sinu lastelastel ja sinu enda lapsepõlvest , millest sa just hetk tagasi rääkisid , et need on ju kõik nii erinevad ajastud ? oi , need on totaalselt erinevad ajastud , sest noh , mina ei tea , mina olen nii vana inimene , et mina olen veel karjas käinud , siis kui ma seal Kiidjärvel suveti mamma juures elasime , siis me naabrilastega valvasime kolhoosi lehmi , noh , me lugesime metsikult raamatuid , noh , me jooksime ringi , me luurasime , me , ma ei tea , kleepisime endale tõrvalilledest küüsi ja panime klotsid susside sisse , et meil oleks nagu kontsakingad ja tegime moedemonstratsioone ja tegime , ma ei tea , koomiksite järgi , minu lapsepõlves ilmus esimene koomiks , Piilupart Donald ja teised , siis me õuelastega mängisime sealt koomiksist neid , ühesõnaga me olime pidevalt õues , me kogu aeg tegime midagi . nüüd on noh , need väiksekesed , kes praegu , neil on kõige ägedam , kui nad saavad mingit , ma ei tea , Minecrafti mängida või ega meie Hugogi ja tema väike õde Stella , nendega peab ka kogu aeg midagi mängima , aga ma olen vähemalt ostnud koju noh , niisugused toredamad mängud , no joonista ja arva ja viis sekundit lastele ja eile näiteks mängisime Hugoga täringuid . väga armas ju . jah  kui sa mõtled nüüd tagasi ikkagi sinna oma lapsepõlvele ja selle sa rääkisid , et oli olukordi , kus sinu isa oli tuntud ja sellele vaadati pigem nagu halvustavalt ja sa nagu said nagu tunda nagu sellist vastanduslikku olukorda , et sul oli head , ehk sul olid teatud asjad , mida teistel ei olnud ja sellega kaasnes ka teatud detailid , mis ei olnud võib-olla lapse jaoks kerged . jah , ma mäletan sellist nii-öelda kadedust , kui noh , mina olin ju samaealine nagu need teised lapsed , kes seal Entel Tentelis ja Trikotri saadetes olid . aga noh , kuna mina laulda ei osanud , siis mind sinna ei kutsutud . ja ma olin nagu nende laste peale natukene kade , sest isa ei olnud kunagi kodus ja ta oli nendega nii tore ja nii armas , kui ma televiisorist vaatasin ja noh , kui ta tuli koju , siis minuga ta ikka noh , okei , mässas ja mängis küll , aga tihtipeale ka riidles . ja ma olin nagu kade , ma mõtlesin , et ta armastab teisi lapsi palju rohkem kui mind . noh , lapse mõistus ütleb niimoodi . et ma seda mäletan küll . aga eks oli isa kohus ka mõnes mõttes käskida ja keelata . no loomulikult . ise andsid teada , et sul oli ka neid kraade hetki . oi jaa , ma näiteks kolmandas klassis jäin suitsetamisega vahele . ja ma ei tea , mis piss meil tittedel pähe lõi , me läksime suitsetama koolimajja . me oleks võinud suitsetada ükskõik kus ja poleks vahele jäänud , me läksime koolimajja suitsetama . kus te suitsud saite ? mina ei tea , minu vanemad siis ei suitsetanud , ju keegi tõi kuskilt . seda ma ei teagi . ja no igatahes me saime niimoodi riielda , et mul jäeti ära 10. sünnipäev . et ma mõtlesin , et esimene juubel ja siis ma jäin oma sünnipäevast ilma . ja ema ja isa kinkisid mulle sünnipäevaks dressid . Need koledad Marati dressid , niisugused sinised ja inetud ja uhutud ja teistel lastel olid juba noh , teksapüksid ja niisugused ja mina pidin dressidega õue minema , see oli nagu kõige hullem karistus üldse . vaata , millised asjad jäävad tegelikult lastele meelde , et me võib-olla vanematena ei mõtle nende peale , kui me seda teeme , aga olulised on tegelikult sellised väiksed pisiasjad meie laste jaoks . no võib-olla tõesti , aga no tõesti , lapsed peavad ikka täis lollid olema , kui nad koolimajja suitsetama lähevad , ise on 9-aastased . kas sa mäletad seda hetke , kui sa vahele jäid , et millised olid teie näod ? absoluutselt ei mäleta , ma mäletan seda ärajäänud sünnipäeva ja neid dresse . ja ma ei tea , ma ei suuda tuvastada , mis sundis meid sinna koolimajja suitsetama minema , ma tõesti ei tea . sinu teismeead olid , teismega oli ikkagi selline siin 80-ndate alguses oli ikkagi väga selline natuke mässumeelsemate noorte perioodi algus , kus siis veel nagu natuke nagu võis midagi teha salaja , aga nagu otseselt ka nagu ei võinud midagi teha . mida sa sellest perioodist mäletad ?
No siis mind oli juba väga hakanud huvitama teater ja ma olin läinud pioneeride palee näiteringi. Seal mul tekkisid siuksed toredamad sõbrad, kellega tekkisid siuksed vaimsemad huvid. Ma käisin tohutu palju teatris, siis sealt ma läksin edasi Salme kultuuripalee rahvateatri stuudiosse. Seal sain ma veel toredamaid sõpru endale, et ühesõnaga sealt mul tekkis juba see teatri huvi ja ma ei viitsinud enam eriti koolis käia. Nii et ma läksin, ma ei tea isegi kuidas ma sain Tallinn filmi tööle, selleks klapilööjaks, kes ütleb, noh, tuubel 1, stseen 12, või no ütleme, jah, stseen 12, tuubel 1 ja siis teeb, lööb selle plaksu. Ja siis ma pidin mõõtma, kui pikk on kaader ja ühesõnaga ma läksin juba tööle. Kui vana sa olid siis? 16, 15. Kas siis võeti tööle? Jaa, ma ei tea, ma kuidagi, ja 15, ma arvan, ma olin 15. Ma sain mingisuguse, no, ma alustasin niimoodi, et see võtteperiood oli suvel. See oli film, Arvo Kruusementi film Karge meri. Mis oli, ei, see oli teine, esimene oli Raul Tammeti pulmapilt. Ja siis ma olin vist 15. Ja siis ma ei viitsinudki enam koolis käia. Ja seal võtetel oli üks naine, ma ei mäletan, milline ta välja nägi, noh, ilmselt ta oli noorkena naine, ma mäletan, tema nimi oli Viive Peet, kui sa kuuled mind kuskil, siis ma olen sulle südamest tänulik, kes ütles mulle, et kui sa ei viitsi koolis käia ja tahad nii õudselt siin Tallinn filmis tolgendada, et siis lõpeta vähemalt kool ära, et tee siis nagu Leenin, tee eksternina. Wow. Ja ma hakkasin mõtlema, et mis ma nüüd Leeninist kehvem olen. Läksin Tallinna kaugõppe keskkooli ja tegin 3 kuuga 10. ja 11. klassi. Nii et, noh, uskumatu distsiplineerimine. Jaa. Iseenda distsipliini panemine 3 kuuga. Jaa, nii et jaanuaris läksin sinna kaugõppe keskkooli, märtsi lõpuks olin lõpetanud, aga noh, lõpueksamid, need riigieksamid ma pidin kõigiga koos tegema. Ja siis ma läksingi 16-aastaselt juba lavaka katsetele, sain kohe 17 ja siis olingi äkitselt üliõpilane. Mida sa mäletad lavaka perioodist? 16-17 minna lavakasse. Täna me saadame 16-aastased lapsed alles keskkooli, hoiame nendel käest kinni veel ja teeme pai, sest kuidagi täna on ühiskond on ju teistmoodi. No, eks ma kõige lollim ja tobum seal kursusel olin. Aga meil oli siukene suhteliselt kokkuhoidev kursus ja meie olime otsustanud, et me terve kursus saab ainult 4 ja 5, et noh, 2 ja 3 ei saa. Ja siis nad, kuna mina olin kõige topskim, siis nad aitasid mind järgi, kui olid mingid arvestused või eksamid, siis me istusime koos, nad seletasid mulle asjad ära, mis oli nendele hea, sest neil jäi siis paremini meelde ja minul oli hea, sest mina sain aru. Sest grupitööd on ju seal hästi palju, et kui üks osapool veeb alt, siis kogu gruppi kannatab, ehk see oligi aga selle koostöö eesmärk. Ja, no erialaliselt, no need näitemängud ja katkendid, mis me tegime, no seda niikuni, aga ma mõtlen kõik see muu, tolle ajal olid ju imelikud õppeained, teaduslik kommunism ja mingid siuksed näitlejana. No, eetika ja filosoofia ja kõik siuksed asjad olid, ma ei tea, siviilkaitse ja no, tollel olid siuksed imelikud asjad, millest ma midagi aru ei saanud, lihtsalt, et ma need ka saaksime kõik 4 või 5, siis mind aidati järele. See on ilus aeg tegelikult, et kui sa mõtled, et sul lapsepõlves nagu torgiti ja samas mõttes lavaka perioodil aidati. Oi jaa, väga-väga. Ja eks ma jõudsin ju enne lavakat juba mehele ka minna, ma olin ju 16-aastane, kui ma Eino Seljamaale naiseks läksin ja mul 3. kursusel sündis juba poeg. Ja siis mind ka väga palju aidati. Mul oli siis ikkagi koolis see pambukene klaveri peal ja... Kui vanas olid? Kas sa said emaks? 19. 3. kursusel. Ja. Täna on ju see täiesti teismeline alles. Jah. Aga kuidas sa ennast tollel ajal tundsid? Jumal hästi, ma ei märganudki, et ma vahepeal olin. No mina võtsin teda nii kui sõpra alguses. Kui ta pamp oli, siis ma tassisin teda kaasa ja pärast oli ta mul lihtsalt sõber ja kasvas minuga koos. Eks ma ju ka veel kasvasin. Ma näiteks abielu ajal Eino Seljamaaga kasvasin oma abikaasast 10 sentimeetrit pikemaks, sest mina olin 16-aastaselt veel kasvujeas. Kui vana tema oli, kui te abielisite? 30.
Okei, okay, ta oli siis nagu selles mõttes nagu vanem. Kas oli armastus esimesest silmapilgust? See oli armastus enne esimest silmapilku. Selles mõttes, et noh, ma olen tegelikult sellest nii palju rääkinud, aga ma olin 13 või 14 aastane, kui ma nägin Einot esimest korda televiisorist, ma kutsusin köögist ema ja näitasin talle, et näed, tule vaata, et selle mehega ma abiellun. Sa oled ikka, ma täna väga harva kasutan sõmna, pagana menesi kindel tüdruk olnud. Ma ei tea, võibolla kui sa otsustad, et nii peab minema, siis... siis nii läheb. See oleks nagu olnud, kuidas olda, 40 aastat ees. Täna kõik räägivad, et manifesteeri ja mõtle, kuidas sa asju teile ette saad ja et siis kui sa küsid, oskad küsida täpselt, siis see tuleb. Sina vaatad 13 aastalt korra televiisorit, nii, selle mehega ma nüüd abiel, ja abiel ellutki. Ja ega ma selleks suurt midagi ei teinud. 16 aastaselt ma käisin oma sõbrannaga külas ühel toredal kunstnikul Valdu Rohakal, kes elas Kütiorus Võrumaal. Ja jalutasin just tema juurest tagasi bussi peatusesse, et sõita Tallinnasse koju ja metsa vahel tulid mulle vastu siis Eino Seljamaa ja Tõnu Raadik. Ja siis ma vaatasin, et vau, see on ju see mees, kellega ma abiellun ja siis ma mõtlesin, et ma veel ei lähe bussi peale. Ja siis ma ei läinud ja läksime siin Ohaka juurde tagasi ja ma ei tea, 3 nädala pärast ma vist juba elasin tema juures. Millised su pulmad olid? Mida sa mäletad sellest? 16 pulmad? No me abiellusime siis, kui ma sain 18. See oli pärast esimest kursust. Ma tegin suvel Saaremaal filmi Enn Vetema filmilugu Püha Susanna teemadel või midagi siuks Tago Hendrik Kerge tehtud film. Ja siis meil oli nagu pulmapäev oli meil paika pandud, tolle ajal telefone ega midagi, noh, mobiile ei olnud. Ma püüdsin oma ema juurde helistada, kus me siis Heinoga elasime, aga Heino oli kadunud kuskile ja teda seal ei olnud. Ja siis meil oli kokku lepitud, et ta tuleb mulle lennukile vastu, aga... Ta kus sa siis tulid lennukiga? Kuressaarest. Ja. Et mul oli lennuki pilet kõik nagu pulmade puhul ostetud. Aga ma ei jõudnud sinna lennuki peale, sest Ago Hendrik Kerge ütles, et mingisugused stseenid on veel vaja teha ja siis ma mäletan minu õpetaja, minu kursu juhendaja Arne Üksküla mängis ka selles filmis ja siis ta ütles, et kuulge Hendrik, et nüüd aitab, et ma tellin Liinale takso, et Liina ei jõua muidu. Ja siis ta võttis mulle takso ja siis ma sain Arne Üksküla kinni makstud taksoga Kuressaarest Tallinnasse. Aga noh, ma mõtlesin, et ega see Heino vist ei tule, et ta oli nii mitu päeva juba kadunud ja Heino oli jälle läinud mulle lennuki vastu ja vaadanud, et aah, ma olin nii palju päevi kadunud, et ega see Liina vist ei tule. Aga siis me ikkagi seal Mustamäel minu ema kodus saime kokku. Mu kursuse kaaslane Katrin Kohv oli mulle voodilinast ilusa valge kleidi õmmelnud. Ja siis Mustamäe perekonnaseisuaktide büroos siis abiellusime, siis pidasime korteris natukene sünnipäeva minu ema juures ja siis läksin tagasi lennuki peale. Heino ostis mulle, ma ei mäleta, vist 6 pudelit šampanjat kaasa, sest ta korraks vihastas, sest need filmiinimesed, kellega ma seal parasjagu Saaremaal filmi tegin, Jüri Kriukoviga eesotsas saatsid mulle telegrammi, nagu pulmadeks tolle ajal saadeti telegramm, mis toodi sulle siis ukse taha. Ja siis Juura Kriukov oli saatnud telegrammi, igatsen suudlen, ei kaota lootust, igavesti sinu Kriukov. Issand jumal. Ja Eino vihastas muidugi selle peale, ostis mulle 6 pudelit šampust ja pani mulle lennuki peale, et sõida sinna oma Kuressaarde. Ja mis kõige toredam pileteid ei olnud ja mind pandi istuma piloodikabiini, 2 venelasest pilooti oli seal, sest noh, öeldi, et pruut peab kaasa saama ja mul oli kõik pulmakleid seljas ja siis minu suureks ämmelduseks need piloodid jõid selle pooletunnise reisi jooksul või 20 minuti joolise reisi jooksul mul pudelju šampanjat kahekesti käest ära ja siis tegid, näitasid, mida nad lennukiga teha oskavad, tegid, ma ei tea, keerasid ennast pea peale ja tegid mingid surmasõlmi, ma ei tea, kuidas seal taga võis nendel inimestel istuda olla, minul oli igatahes väga lõbus, et ühesõnaga esimesed pulmad olid mul sellised, aga sellest hoolimata me elasime Einoga koos väga kaua aega. Ma ei tea, 15 aastat või. Milline Heino oli, et sa rääkisid, et sellistes hetkedest, et sul on pulm ja su mees on kadunud ja sa ei tea, kus ta on ja ta kuidagi ei saa ühendusse temaga. Et oli see nagu tavaline sinu jaoks siis nagu, et oli perioode, kus olid sinu ja siis no abikasa vahel olid siis võibolla keerulisemad suhted, kus te ei suhelnudki ja see oli nagu sinu jaoks nii tavapärane, et isegi enne pulmi sa ei tea, kus sinu tulevane kallim abikasa on. See oli väga tavaline.
noh, mina olin põhimõtteliselt niisugune Heino kasvatatud, mina ei teadnud, et peab olema armukade või et noh, peab kogu aeg valvama või midagi tegema või ta, ma olen talle sellest väga tänulik, et ma siia maani näiteks ei ole üldse armukade. Ja tol ajal polnudki mingit telefone ega asju ja ma ei tea, see kuidagi on nii loomulik ja nii normaalne ja ega ma esimene 2 aastat ma näiteks ei saanudki aru, et mu mees on joodik. Sest ma sain sellest aru umbes 2 aasta pärast, kui ta esimest korda selle paari aasta jooksul tuli kainena koju. Täiesti teine inimene tuli koju, ma ei tundnud seda inimest. Kuidas oli sellise inimesega koos elada? Ta oli jube lõbus joodik, ta oli väga armas joodik. Ta ei olnud kunagi lömakas, ta ei lämisenud kunagi, ta oli lihtsalt kogu aeg jube lõbus. Kui ta oli ka 4 hägapukil kindlasti jooksendas? Ei, mitte kunagi. Ta lihtsalt oli konstantselt vineal? Jah, jah. Mida ta jõi siis? Šampanjad, konjakit? Ma ei tea, mida tol ajal joodi. Viina enamasti, ma arvan. Ja pitsa oli selle kogu aeg laua peal? No see ei juhtunud eriti kodus. No kodus siis, kui olid külalised, aga eks ta käis kuskil mujal. Ja sa ei küsinud küsimusi? Ma ei tea, ma ei tulnud selle peale. Et küsida, et ma ei ole tema ema, käisid ju. Või mis sa tegid ja. Või et lihtsalt ei, oled... Ma ei tulnud selle peale. Kui ta tuli sinule koju, nagu sa ütlesid, et sa ehmatsed ära, et tuli kainena koju. Mis siis teistmoodi oli? Ta oli vaikne ja tige ja ta ei osanud eriti küsimustele vastata ja ta ei tahtnud rääkida ja noh, ilmselt tal oli paha olla, ma kujutan ette. Ma ei tea. Kuidas on elada koos sellise asjaga, selle nagu nii, kuidas olda rahulikult vaadata praegu ja selline, et ma ei tea, kuidas see oli. Et see on päris raske tegelikult elada inimesega, kes tarvib alkoholi ja teile oli ka väike laps. Ma ei tea, see ei... Minule praegu tundub, et see ei olnud raske, sest ta ei olnud niisugune ebameeldiv või ebamugav joodik. Noh, lapsega... Laps oli meil niisugune maailma kõige parem laps. Näiteks, kui meil olid külalised, me elasime juba Tatari tänaval, no seal elabki meie poeg elab seal praegu. Et kui me elasime Tatari tänaval, siis meil olid seal pidevalt külalised, sest see oli nii hea kesklinna koht, kuhu Kuku klubist pärast oli hea tulla. Ja näiteks meie lapsele väga meeldis, kui olid külalised ja kui ta läks magama, ta ise alati küsis kuskil 10-11 ajal, et emme isi võib, ma lähen pikutan. Siis me lubasime tal magama minna ja ainus asi ei tohtinud ust kinni panna, et ta tahtis vaadata ja kuulata, mis toimub, siis ta magas rahulikult, kui ta kuulis seda lärmi ja kuulis, et pidu toimub ja kuulis, et lauldakse ja siis ta oli rahulik. Mida on su laps rääkinud oma lapsepõlvest tulevikus? Noh, nüüd, kui ta kasvas suuremaks, et kas ta on midagi nagu sul ette heitnud või rääkinud või tema jaoks oli ka see normaalsus? Ma arvan, tema jaoks oli see ka normaalsus. Ta ütles mulle ükskord, no see on küll palju aastaid tagasi, kui ta oli kuskil ma ei tea, mingi 21-2 või, siis kui minu noorem laps Epp hakkas juba lasteaias käima ja siis oligi, et mul mees läks tööle, Tirtse läks lasteaeda ja siis me Jassiga jäime 2 kesti koju, siis Jass tõi mulle kohvivoodisse, siis me suitsatasime tol ajal mõlemad ja tol ajal võis ju igal pool suitsatada, siis suitsatasin voodis või noh, suitsatasime voodis, ta puges niimoodi kaissu ja jõime kohvi ja ükskord ta ütles mulle, et tead ema, et sa oled õpetanud mulle maailma kõige toredamat asja. Ma küsin, et mis asja. Sa oled mulle õpetanud seda, et ebanormaalne olla on täiesti normaalne. Kõilused sõnad tegelikult. Jah. Ole see, kes sa oled ja ära häbene seda. Jah. See on ju tegelikult see, mida meie ema täna väga loodame ja ootamegi, et me lapsed kunagi meile midagi ägedat ütleks. No ma arvan küll. Sa võid öelda, et ma olen olnud hea ema. Ma olen väga äge ema olnud. Ma arvan, et ma ei ole üldse hea ema olnud, aga ma arvan, et ma olen olnud äge ema. Cool mom, täpselt nagu täna on see väljend rahvusvaheliselt. Ja. Et cool mom. Jah, ma arvan küll. See pagan oma hea tunne. Ma olen ka seda kuulnud, kui mul öeldakse, et sul on ema cool mom. Aga Heino Sillamaaga mingil hetkel läksid teilt teed lahku ja nii edasi. Kuidas siis järgmine pulm oli? Mul tekis kohe küsimus, et kui esimene pulm toimus, kuidas öelda... Pulmakleidis, kuidas siis nimetan, pulmareis toimus sul koos 2 vene piloodiga, šampanjat juues, tiireldes möödasin kuskil Eesti õhuruumis, Tallinna Kuressaare vahel, pulmakleidis siis. Kuidas teine pulm oli? Teine pulm oli niimoodi, et meil oli Steniga me töötasime
Pärnu teatris mõlemad ja meil oli juba sündinud laps ja me olime sealt Pärnust ära tulnud sellepärast, et meil ei olnud seal ühtegi sõpra ega sugulast, et meil ei oleks kedagi olnud last hoidmas. Tallinnas oli ikkagi meil mõlemal turvavõrk olemas. Ja me abiellusimegi siis, kui oli juba epukene vist poole aastane, aga no see oli ka siukene samamoodi siukene kodune pulm, seal perekonnaseisuaktide büroos me abiellusime, meil oli pulmas ainult üks tunnistaja, üks tenni sõber Marek, hästi tore mees ja meie epukene, jass oli vist, ma ei tea, koolis või see oli vist mingi päevane aeg. Ja siis pidu oli Lauteri tänaval Stenni ema juures ja õhtul mul oli punn ja papoti teha see etendus Tallinnas õnneks. Nii et ma läksin etendusele, läksin ka samamoodi, pulmakleit oli seljas, jalutasin läbi linna sinna kirjanike maja mustas saalis, me mängisime seda ja nägin jälle Aarne üks külat raamateatri juures. Ja Aarne küsis, et vau, miks sa end siukses valges kleidis oled? Ma ütlesin, et ma abiellusin täna. Aarne vaatas mind pikalt ja ütles lihtsalt, jälle. Kas siis seekord rohkem telegramme ei saadetud, nii et see pahasus jäi ära? Ei, ja telegramme ei mingeid, aga noh, mängisin oma punn juba etenduse ära ja sain kõigilt õnnitlusi ja mu laste nimed on selle punn juba etendusega seotud, et kuna mul juba Jass oli olemas ja seal punn juba potitehase etenduses on tegelased Jass, Mihkel ja Epp, et siis mul ei olnudki muud võimalust, et kui sünnib poiss oleks saanud nimeks Mihkel ja kui tüdruk, siis noh, nüüd on mul Epp, Jass ja Epp. Kas ma mõtlen, et tagasi oma nagu sellele pulmale asjale ja vaatad ära, kuidas need pulmad on üle mõnes mõttes tähtsustatud ja kuidas kõik tälid on vaja nagu paika panna ja nii, et paganame ägedalt oled sa nagu, kuidas neid asju lahendanud sinna Pariisi või ütleme Prantslasi, kus need nonchalantik, ma ei ära teha, käin kuskil midagi õhtul, ütlen, ajah, nii. Noh, aga tollal olid teised ajad, et aeg oli selline, me ei tulnud selle pealegi, et teeks mingit suurt ja vägevat pulma või ma ei tea, siuksed planeeritud üritused on mind alati hirmsasti hirmutanud. Noh, ma olen vaadanud näiteks kõrvalt, kui Egon sai 60 ja üks hästi tore kolleeg Külli Reinumägi tegi talle, noh, nad mängisid kahekesti ühte tükki ja tegi talle kõik vabal laval selle nii-öelda juubeli etenduse ja kui kohutav närvesööv aeg see Egoni jaoks oli, noh, meie sõber Mait Malmsten, kes sai praegu 50, kui kohutavalt närvesööv see oli, et noh, niuke suur üritus ja milleks ma närve rikkuda? Ela oma elu ja naudi igat hetke. Just, ei ole vaja üle pingutada. Pole nii rikas ka, et saaks üle pingutada. Kui sa said emaks nüüd teist korda, pojaga suhen ühtemoodi ja sa olid hästi noor, nagu sa ütlesid, et te kasvasid alles koos, vahetult enne seda, kui sa emaks said veel, sinu puhul veel 10 sentimetrit lausa mehest pikemaks või niimoodi, siis kuidas oli nagu tütre emaks saada? Et tütred ju muudavad meis naistena väga palju. Jaa, no see on ikka nii tore, kui sul on poeg ja siis sa saad ka tütre, et sa saad rahuldada oma selle kleidikeste ja rätikeste ja šleifikeste isu, mis sul on. Roosamanna. Jah, kuigi noh, minu Epp eriti selline ei olnud, ta oli siukene, täiesti naljakad lapsed, neil on 9 aastat vahet. Ja Jass on eluaeg olnud siukene pisikene ja kleenukene ja väiksekene, noh, nagu seljamaa. Ja Epp oli lapsena siuke tohutu ambaal laps, siukene paks ja madala häälega ja siis me alati ütlesime, et tee paksu tüdruku naeru, siis ta tegi ise oli siukene tead kahe või kolme aastane, no punnis põskedega põsed paistsid selja tagant välja. Ja ta täna ei ole ju enam seda. Ta on täielik pöialliisi, ta ei kasvanud üldse pikaks, ma kartsin, et ta kasvab suureks nagu mina ka veel ja on veel paks ka. Et ta kasvab oma 9 aastat vanemast vennast suuremaks. Ei, mul on praegu täielik pöialliisi, ma ei tea, kas ta 1,70 m on või 69 või. Ja pisikene, kleenukene, aprakene, väiksekene. Aga ta oli tohutu paksam paal laps, talle veel meeldis, kui ta kõhu täis sõi, siis ta võttis oma kõhupekist niimoodi kahe käega kinni, raputas oma kõhupekki ja ütles, issand, kui armas ma olen. Sest noh, ilmselt me olime talle öelnud, et küll sa oled armas ja siis ta ise ka tundus endale nii armas oma paksude pekkidega. Tegel see on hästi oluline, et olenemata milline su laps on, sa hindad teda sellisena on ja sa pigem sisendad talle igal hetkel positiivsest. No loomulikult,
aga seda ei tehta palju, täna on palju öeldakse, et oi, et sa oled nagu juurde võtnud või oi, saite seda, oida seda, et seda just nagu sildistamist on täna ka vanemate poolt näiteks väga palju, et sina just räägid seda nagu headusega ja ka sinu tütar võitis ju seda headusega. No loomulikult. No, see on oluline. Ja on küll, aga noh, ajad on teised, praegu on hoopis teised ilustandardid ja hoopis teised nõudmised ja noh, praegu on kõik see sotsiaalmeedia, mis ajab asjad nii keeruliseks ja kui sa tahad, noh, minul oli lihtne, mind võeti rahvaste palli meeskonda, kui ma ostsin metsupaki eest endale sõprust. Aga praegu on see kõik tuhandest raskem, kui see kõik toimub sotsiaalmeedias sinu oma näoga, see on kohutavalt tähtis, milline sa välja näed, ma ei tea, millised on su küüned, millised on su riided, et see kõik on praegu tuhandest keerulisem. Et siis noh, see paneb ilmselt pressi alla ka vanemad, et kui su laps tõesti on siuke pontsu nagu minu Epp oli, noh, võibolla on ka vanemate läbi või noh, mina ei tea. Ma ise mõtlen, et mina olin ka siukene paks laps, 3 rasvavolti kuklas ja juuksed ei kasvanud mul tükk aega ja et ma kujutan ette, et minu isa näiteks võis küll mind, noh, ma olen isegi kuulnud, et mu isa mind häbenes. Et noh, ei olnud mingi blondide lokkidega kaunitar, vaid oli paksu kaelaga kiilakas ja ise tüdruk. Jumal, kuidas sa ikka enda kohta nagu räägid, et see on väga aus ja toores ausus ja kuidagi niimoodi vaadata ja ma elan analüüsida, see on ikka, jälle ma võin kasutama sellist sõna, paganama julgus. No need asjad on nii, noh, mis ma siin ilustan. Ja peale selle ma olen ju oma eluga kuidagi hakkama saanud. Et ega ma ei ole sinna paksu kaela kinni jäänud. Kui sa mõtled tagasi, sa olid noor, sa olid 2 last, sa pidid kõikidega sellega hakkama saama. Kuidas oli nende kasvatamine? Et hääleksid hommikul üles bussiga ühe saatsid kooli, teise viisi bussiga lasteaeda. See oli elu? Jah, ma elasin noh, suhteliselt kesklinna lähedal alguses ja pärast ka köömne tänaval, et ühesõnaga jass oli juba nii palju suur, et ta sai ise kooli mindud ja minu tütar käis Eesti toredas lasteaias Rõõmu Tareke, mis oli Toomkuninga tänaval kesklinnas ja kus käisid kõigi minu kolleegide lapsed. Seal käib siiamaani, ma arvan, ainult sinu kolleegide väga tähtsad inimeste lapsed. Võibolla küll, sest tolle ajal oli seal juhatajaks üks Rednar Annuse ema, proua Ene Annus, kes siis tekitaski sellise rühma, kus olid põhimõtteliselt näitlejate ja lavastajate lapsed ja see oli kohutavalt hea selle pärast, et seal hakkasid tegevused kõik kella 10, sest me kõik läksime kella 11 proovi. Meil oli kohutavalt raske, miks me peaks lapsed kella 8 viima kuskile lastaega. Ja siis oligi, et noh, kes meil seal areaalis elasid, et kas näiteks Ivo Uukivi võttis siis minu lapse ka või võtsin mina Ivo lapse või kes me seal naabrid olime ja või siis teine võimalus, ma tellisin takso ja ise kaasa ei läinud, saatsin lapse taksoga lastaeda. Jälle, milline aunusus üles tunnistada. Ja. Saatsin lapse taksoga lastaeda. Kunagi sai tehtud. Ja. Kui sa oled olnud nende laste lõpetamistel? Ja seisnud siis seal koolis ja mõelnud, et ma olen hakkama saanud millegi väga suurega. Et ma olen andnud neile nii palju oma elust ja nii palju oskused, et nüüd nad lõpetavad kooli ja peavad ise lendama hakkama. Kuidas sa ennast oled nagu nendel hetkedel just tundnud? Et need teekonnad näitlejana on olnud ikkagi üles mäge, sest nagu sa oled olnud nii valjates erinevates kohtades töötades on sul olnud ka kindlasti sellised väga, väga raskeid perioode, kus sa oled mõelnud, et ma ei tea, kas ma saan hakkama. Ja see on mul igal hommikul. Miks siis nii? No, meil on kõige lollakam amet. Noh, ükski poemüüja või noh, ma ei tea, võibolla raadiosaate juht on natuke keerulisem, aga ükski poemüüja või asfaldipaneja ei muretse ju hommikul, kas ta täna oskab oma tööd. Aga mina muretsen igal hommikul, kas ma täna oskan oma tööd. Ma ei ole sugugi kindel. Et see on minu rutiin, see on minu igapäev. ma lähen õhtul mängima etendust, kui ma olen seda juba korduvalt mänginud, siis ma tean, et ma saan hakkama. Aga tihti peale ma ei ole üldse kindel. Miks sa mõtled niimoodi hommikul selliseid mõtteid? Sellepärast, et mul on selline töö. Kas see tähendab seda, et siis on võib tulla päeval ette olukordi, kus sa pead nagu esmakordselt jälle otsas peale alustama? Ja ei, no loomulikult. Tea, on, et... Loomulikult, no kui ma mängin kuskil, ma ei tea, no seriaalis mingit rollikest või filmis mingit rolli või ma lähen sinna esimesel päeval, ma ei ole selleks teinud kuid proove nagu teatris.
ma ei tea, mida režissöör tahab, ma ei saa nagu väga ise ette ka välja mõelda, mida ma tegema hakkan, noh, loomulikult ma õpin teksti pähe, see on üks mis kindel. Aga noh, ma ei tea, mida režissöör soovib, ma ei tea, milline see inimene on kirjaniku meelest, noh, kuidas ta on kirjutatud. Et noh, mul on niisugune pidev teadmatus. Ma lähen ja siis mina ei tea, või siia maani, ma olen kuidagi loomulikust intelligentsist need asjad kõik ära teinud ja vahest arva isegi kiita saanud. Mis vahe on sinu jaoks mängida teatris ja mis mängida nagu teleseriaalis või filmis, et sest mainisid seda, et ühe asjaks teeb palju proove, no just teleseriaali tehakse nii, et lähed koha peal, öeldakse, näed, siin on sõnarõmb tunja, pärast on võtta. See oli kaua, istud meigis silmad kinni. Jah, just nimelt. Jah. Et need on kaks natukene erinevat asja, et kui sa teed mingisugust seriaali, noh, ütleme, sul on sikkune jupikane teha, siis see on korraks kokkuvõtmise kunst. Et mul on ka nende aastakümnete jooksul hästi treenitud mälu, et mul jääb kõik nagu päris kiiresti meelde. Aga no muidugi, kui võte on läbi, siis tunni aja pärast minu käest küsida, et noh, teeme uuesti, ma pean uuesti õppima, siis on noh, läinud ka. Et teatris on selles mõttes natukene toredam, et sa saad ikkagi kõvasti harjutada, sa saad pureda, sa saad mõelda, sa saad pakkuda. Et see, mis teles või filmis kohe linti läheb, seda sa enam pärast muuta ei saa, aga teatris sa saad iga etendusega ennast natuke paremaks teha või natukene muuta, ma ei tea, vastavalt tujule või vastavalt sellele, kuidas sinu partner sulle vastu mängib või et see on nagu loomingulisem. Sa on ilusti räägid praegu. Kui sa mõtled oma elule järgi, et mis on need hetked, kuidas sa ise tahad endale teinekord hästi vastu mängida, et hoida ennast tasakaalus, sest see hetk, kui me kukume sinna põhja, neid meil on naisena ja eluteel ikka väga palju, siis me peame ise ju leidma selle ju, et sealt jälle välja ronida, nagu sa mainisid, on seda ebastabiilsest sinu elus ja sinu ameti juures on väga palju, et mis on need hetked olnud sulle endal, et nüüd ma tean, et okei, nüüd on selline asi, ma ärkan hommikul üles, kaos, ma vajan mingit kõndimist või raamatut, mis on nagu sinu enda jaoks, mis sa taasate jaoks sulle aru saanud, et see on minu asi, mina nii teen. Ei, mul sellest asja nagu eriti ei olegi. Ma, no, raamatud, okei, ma loen päris palju raamatuid. See on sinu hetk, sinu aeg ja sinu kuidelda tasakaalu saamise hetk vajalikus. Jaa, see meeldib mulle, aga üle kõige meeldib mulle lebada kodus voodis audvaikuses ja lakke vahtida. Vaikus on oluline. Jaa, ma mäletan, kui esimest korda läks Epp lasteaeda, Jass läks kooli, Sten läks tööle, ja ma olin esimest korda üle aastate kodus, ma panin kinni kõik, ma ei tea, teleka, raadio, aknad kõvasti kinni ja ma vist tundide kaupa, ma lihtsalt lamasin ja kuulasin vaikust, see oli nii mõnus. See on kõike tema tunnistus, on vaikus? Ilmselt küll. Keegi ei räägi minuga. Selles mõttes oli näiteks tore, kui mu lapsed olid väiksed ja ma sattusin kas Pärnusse või Tartusse tööd tegema, siis mina ise nimetsin seda Pärnus või Tartus nooreks inimeseks käimiseks. Et noh, ma sain keskenduda ainult oma tööle, ma sain, ma ei tea, osta omale tahvli šokolaadi ja selle üksinda ära süüa ja keegi ei rääkinud minuga, keegi ei küsinud, kus ma lähen ja millal ma tulen ja keegi ei öelnud, et ma tahan midagi ja et see on nagu hästi mõnus. See oli olnud sellist organisatoorset perebe kohustust? Jah, noh, sai korraks välja, et mul on hästi hea turvavõrgustik olnud, mul on lastel väga toredad isad ja mul on, neil on toredad emad ja isad ja minul olid toredad ema ja isa ja sa räägid oma nendest ägedatest pulmadest, kui su isa selle peale vaatas, et kas Kalmer, nagu ma sain aru, väga vist ei osalenud nendest pulmadest, nagu sa oled maininud, et aga kuidas ta nagu siis ikka osales? Et sa alles mainisid, et oli ainult sõber tunnistajaks ju. Aa, no pärast oli no, pidu. Peol, okei. Jaa, peol ikka. Nii et see seremooned olid alati intiimsed, aga peole tuli lilli tooma. Jaa. No esimene Einoga pulmas olid ikka, noh, inimesed seal perbüroos ka ikka isa ja ema ja igast lille neiud ja ma ei tea, mis kõik veel. No näed, ikka siis ikka, siis ikka ei ole päris kahekesi. Ei, siis me ja mitte päris kahekesi, aga Steniga olime ja kahekesi või õieti. Marki ja Eppuga neljakesi. Mis need sõnad või asjad, mida on isa sulle öelnud nendega? Et tütar nad abilas üks kord noorena, nüüd juba teist korda. Mis on isa nagu nendel hetkedel sulle öelnud? Ei, tema ei ole ka mulle mitte midagi öelnud. Tema ilmselt on aktsepteerinud minu valikuid ja minu, ma arvan, minu mehed meeldisid talle, tal oli nendega ka millestki rääkida ja ma ei tea, ega minu ema ja isa olid ka sellised, et ega nad mind
nagu väga hullusti ei käskinud ega keelanud või võib-olla ma sellepärast olen ka oma lastega selline olnud, et näiteks minu ema, kui ma 16-aastaselt Seljamaale läksin ja juba tema juures elama hakkasin, ega ma emale ei öelnud, kus ma olen või. Ja siis ma hakkasin ka mõtlema, et ma ei ole juba 4 päeva kodus, 5 päeva kodus, ma olen 16-aastane. Ja siis küsisin ema käest, et kas siin nagu üldse ei huvita, kus ma käin ja mis ma teen või. Ja ema ütles selle peale, et Liinakene, kui sa tahad, siis sa räägid mulle ise, sinu valesid ei ole mulle vaja. Ja no loomulikult siis ma rääkisin. Millised sõnad? Jah. Kas oled neid sõnu ainult oma lastele? Jah, no võibolla kuidagi teistmoodi, et ma olen nagu neile püüdnud öelda, et kui te mulle kõike ära ei räägi, siis ma ei saa teid aidata. See on hästi tähtsad sõnad, ma olen ka öelnud lastele, et ole aus, räägi ja. Ära. Muidu ma ei saa sind aidata. Just nimelt. Ausus on oluline. Mm-hmm. See on see hetk, kui sinu ema õpetas sulle. Ja, loomulikult. Sina oma lastele. Ja. Aga nüüd on su elu su Egon. Ja. Sa hakkasid naeratama ja rääksid just, et Egon on samamoodi pigem. Kõrralt vaatajaks tundub, ta on see, kes armastab laava. Täna sa just ütled, et ta ei taha seda stressirohkust ja suuri pidusid, et ta pigem eelistaks vist olla kõrvalduast, et samamoodi diivani peale vaikust kuulata. Ei, tema vaikust ei taha kuulata, tema istuks hea meelega tundide kaupa oma kabinetis, ma ei tea, tinistaks gitarri ja kuulaks oma lõputut vinüülikogu. Ta alati rõõmustab, kui ma kodust ära lähen, siis ta saab oma plaadid hästi kõvasti mängima panna ja siis oma armsat muusikat nautida. Mis on see, mis teid nagu seob? Teil on ju mõlema juba selja taga ja väga suur elukogemus ja siis nagu ikkagi teatud vanuses leida veel enda kõrvale inimene, kellega sul meeldib koos olla. See on ju selles mõttes suur õnnistus. On, see on hästi tähtis asi. Ma arvan, me oleme mõlemad oma nurgad maha lihvinud, omad sarved maha jooksnud, omad lapsed suureks kasvatanud ja me oleme kuidagi nii hästi hakkama saavad, et ega me vahest, no ma ei tea, ma arvan, me vahest kodus, me võime ka näiteks terve päev mitte rääkida oma vahel, aga see on kuidagi nagu turvaline olek, kui sa tead, et teine on kuskil seal oma kabinetis või noh, ma ei tea. See kindlus, et sul on kõige kõrval ja jaa. Kas või see, et sa saad kedagi kallistada ja öelda, et oi, mul on täna vaja, et sa oled minu jaoks olemas. Jah, muidugi. Ta on meil siukene rahulikukene, armsakene, ta tihti peale küll ei ütle välja, mis ta tunneb või noh, vahest ma pean neid äid sõnudalt välja kiskuma, aga vahest ta jällegi üllatab ja tema on näiteks selline lillede tooja, kui kodus lilled otsa saavad, siis ta toob juba jälle uued, noh, värsked lilled lauale. Ja see on ju tegelikult hästi armas traditsioon ja meil naistel ju kõigile need lilled meeldivad. Jaa, oi väga. Ja õnneks meil on ka siukene ühine sõpruskond ja mina ei tea, kui meil igav on, siis me mängime täringuid kahekesti vahest ja ja ma ei tea, vaatame televiisorit ja tunneme ennast hästi. Kuidagi hästi turvaline ja mõnus on olla. Me oleme juba nii vanad inimesed ja me hoolime üksteisest nii väga, et meil ei olegi nagu vaja eriti palju rääkida. See on väga tähtsad sõnad, sest armastus ongi ju tegelikult turvatunne. Vist jah. Kõike muud sa saad lükata, teha, muuta, aga see, kui sa ei tunne ennast suhtes turvalisena, siis ei ole sealt edasi minekut. Jah, muidugi. Noh, muidu sa jäädki otsima midagi muud ju. Ja ma ei viitsi. Me oleme mõlemad nii mugavad, et meil on teile teisega nii hea olla. Teil on 4 lapselast. Egonil on 4 lapselast ja minul veel lapselaps ei ole, aga Egoni lapselapsed on minu sõbrad. Selles mõttes, et ikkagi kahe peale me just ettegasi rääkisime, et ikkagi koos neid mõnes mõttes aitate kasvatada ju ja ikkagi sina ka vanema rollis mõnes mõttes ka teine kord pead ju olema selles abivanema rollis siis. Ja, hea meelega. Lapsed viimane kord, Egonil oli sünnipäev 23. Siis nad käisid meil ja siis väiksemad lapsed Hugo ja Stella kinkisid mulle, mis ma ei mäletagi, kuidas seda nimetati, aga nad joonistasid mulle mingi parima mängija Liina medali. Kui armas. Jah. Kui me oleme emad, siis tegelikult neid hetki, kui lapsed meile muud kui joonistusi teevad, on hästi palju. Ja mingil hetkel me ei suuda kuidagi neid vastu võtta, sest neid on palju.
ja kui need enam ei ole, sa mõtled, et ja vaatad neid joonistusid, aga sa mõtled, issand kui kahju, et ma tegelikult sellel hetkel rohkem ei pühendanud või süüvinud sellesse. No eks see ole jah, siukene tagantjärele tarkus. Aga noh, ma ei tea, minul on kamina otsas üks suur kohver, kus on minu laste joonistused, et ma ei ole raatsinud, ma olen nad ikkagi kuidagi kokku kogunud ja ma ei tea, kas ma olen neid pärast hiljem vaadanud vaevalt, aga ma arvan, et see aeg tuleb, kui ma ükskord neid vaatama hakkan jälle. Need on ilusad mälestused ja muidugi. Sellest see tegelikult elu koosnubki. Muidugi. Mis on see mälestus, mis on võibolla sulle elus kõige rohkem meelde jäänud, et sa rääkis oma pulmadest ja asjadest, aga su elu on olnud nii värvikirev, neid rolle on olnud nii palju, et mis on võibolla sellised erilised hetked, mis on sul nagu endale veel nagu meelde jäänud, peale siis selle lennukiga siin, kuidas öelda, pööritavaid hüppeid teha õhus? Issand, ma ei tea. Kui sa mõtled mingisugusele ühe, mõtlengi ühe sellisele nagu väga ägedale nagu hetkele või asjale, et no sinu puhul on ju neid avalikusetega kindlasti jõudnud igasugused asju, aga mis on sinu endale nagu südame jaoks, et kas on mingi lapse tegemine sinu jaoks või on mingi näitlemisega seotud see asi või mis on nagu see olulisus? No minul endale on näiteks see, et mul on keskmine poeg Charlton, kes armastas õhtuti salajamite magama minna. Ma ei tea, onis seda mulle kaarte, kuhu siis, mis ta voltis kokku, kus sees oli alati punane seda. Oi, kui tore. Ma ei teagi. Võibolla, noh, kui lastega seoses, siis ma ei tea, see imeline jass, kes mul oli, kes ei olnud mitte kunagi haige isegi. Rääkimata sellest, et ta oleks kuskile kukkunud või midagi kriimustanud või ta oli vist esimest korda haige siis, kui Epp tõi mingi tuule rõugud lasta ja jäs oli kuskil 15 aastane siis. Või siis no see hetk, kui Eppukene oli mul siuke teismelisena jälle õudne ukse paugutaja ja siukene paha laps ja nii kui ta 18 sai ja kell kukkust oli sünnipäev, siis muutus kardinaalselt, uksed läksid kinni vaikselt, nõud olid pestud. Nüüd on ta siukene koristamisull, ta on lõputud olmuvõtja ja hästi tublikene. Et noh, loomulikult need mingisugused lastehetked on hästi tähtsad. Aga no ma ei tea, eks need hetki on teatris ja noh, mingid kas või niisama hetked, kui oled oma sõpradega, istud näiteks, noh, ma ei tea, oma sõprade juures kodus, me vahest, meil on üks siukene tore salaselts, me loeme raamatuid, iga kuu ühe raamatu ja käime üksteise kodudes külas ja need hetked, kui ma olen sattunud istuma näiteks, noh, Mait Malmsteniga laua otsa nende, neil on siukene ilus pikk laud, ja siis sa vaatad neid inimesi, kes seal laua taga istuvad, noh, ma ei tea, seal on, ma ei tea, Jan Uuspõld ja Andrus Kivirähk ja Margus Tabor ja Raul Vaiksoo ja Kadri Tikerpuu ja ma ei tea, Karin Tammaru ja Karin Rask ja noh, tohutu toredad armsad inimesed. Ja siis me oleme nagu Maiduga üks selle otsa vaadanud ja mõlemal on pisarad silma valgund lihtsalt sellepärast, et meil on nii kohutavalt toredad sõbrad. Et sa lihtsalt eldid sellest, et su ees on pikk laud maailma kõige toredamate inimestega. Ja sa tead, et sa oled alati hoitud, see on sinu turvavõrgustik, need on sinu väga head sõbrad, et meil on elus ikka tohutult vedanud. No mingi siuke hetk tuleb, lööb ette lihtsalt see, et veekalk veel silmadega vaadata oma sõpru pika laua taga. Kas on elus tähtis, et üksi me ei ole keegi? No üksi on raske. Kindlasti on neid ka, kes üksi on keegid, kes suudavad üksinda pusida ja pussardada ja ka kusagile jõuda. Meil on alati vaja tugivõrgustiku ümber, kui me oleme emad. Meil on alati vaja naistena enda ümber sõpru, toetajaid. Ja kas või seda, et meil on olemas keegi, kas siis abikaasana või sõbrana või keegi, kes tannab sulle selle meheliku kalli? Jaa, kindlasti on seda vaja. Kindlasti on seda väga, väga vaja. Ja sellest elu koosneb mõndest ilusatest hetkedest, mis on su südame jaoks, mitte see väline sära. Jaa. Ja noh, mul jääb ka tihti peale hästi palju ellust üle ja selleks meil on kodus üks paks valge kass, keda saab siis viisutada ja maisutada. Noh, ma lõpmatusin ja Egoni kannataks iial välja, kui ma kogu aeg tal põskedest kinni. Oh, nüüd on see ilus laul. Aga sa tooksid selle lähedale see telefoni? Ja see hetk, millega me saadet hakkasime, me põhimõtteliselt oleme kohe saadet lõpetamas, sest me oleme tunnikese rääkinud.
ja siin on see laul. Oh my god, mul on pisarad silmis. Kui ilus. Me oleme otse-eetris ajakirja Eesti Naine podcast, siis meil on viimased minutid. Ma ütlen aitäh sulle, kallis Liina, sa siia saatesse tulid. Aitäh sulle, et selle oli tunnikese meiega. Aitäh teile, kallid kuulejad. Ma loodan, et see, millega me alustasime saata selle hetkega, me lõpetame. Väike Liina, aitäh sulle. Joo, aitäh. Kohtume teiega uuesti taas nädala pärast. Saadan ikka kuulatav Delfi tasku keskkonnas, Spotify ja SoundCloudis. Kõike head, nädala pärast uus külaline, uued teemad ja võin natukseks sissejuhatuseks öelda tantsud tähtedega. Nägemist! Kas teadsid, et gluteenitalumatust ei ole olemas? Söliaakia ei ole moehaigus, gluteenitalumatus ega allergia. Söliaakia õigeaegne diagnoosimine võib sind päästa paljudest ebameeldivatest sümptomitest, millele sa seni selgitusi ei ole leidnud. Gluteenivaba dieediga ei tohi kindlasti alustada enne, kuid söliaakia on välistatud. Kõikide gluteenivaba eluga seotud küsimustes aitab sind Eesti Söliaakia Selts. Vaata lähemalt soliaakia.ee.